Есхаша ари астудиаҟны ҳара ҳрылацәажәоит ҳауаажәлар ргәы иҭыхо, ргәы иҵхо азҵаарақәа. Хәлабзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Ишеилышәкааз еиԥш, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп адырраҭара «Агәҭыха». Ҵыԥхтәи ашықәс иалагӡаны ҳтәылаҿы иҟалеит 28 уаҩшьра. Аҵыхәтәантәи аамҭаз иҟалақәаз ибааԥсӡоу ацәгьоурақәа ртәы усгьы зегьы ижәдыруеит. Ажәакала, уаха ҳара ҳрылацәажәоит ҳтәыла акриминогентә ҭагылазаашьа хықәкыла, аиуристтә термин ала иаҳҳәозар, ҷыдала ибааԥсӡоу ацәгьоурақәа. Избан абас ауаа рхала рус зырӡбо ҳназгеи абранӡа, ацәгьоурақәа раанкыларазы иҟаҵатәузеи? Ҳастудиа исасцәаны иаҭәуп Жәлар Реизара апарламент адепутат Леонид Чамагәуа, Аԥсны апрокуратура ахада аусбарҭа аиҳабы Елена Ҷыҭанааԥҳа, акыр шықәса иреиҳаӡоу аӡбарҭа аҟны аӡбаҩыс иҟаз Владимир Ҳараниа, афольклорҭҵааҩ, аетнограф Цира Габниаԥҳа. Ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, бзиала шәаабеит. Сара апрокуратура хада аҟынтә исырҭеит, аҵыхәтәантәи аҩышықәсазтәи астатистикоуп исырҭаз. Ишысҳәаз еиԥш, ҵыԥхтәи ашықәс иалагӡаны ҳтәылаҿы 28 уаҩшьра ҟалеит, ҵыԥхцәатәи иалагӡаны 23. Ари ахыԥхьаӡара угәы канамыжьыр алшом. Ҳаиҿцәажәара аламҭалазы апрокуратура хада ахаҭарнак, ара нас шәыҟоуп, иҳашәҳәар сҭахуп, абарҭ рҟынтәи изызхәыцны гәҭакыла иҟаҵоу ауаҩшьрақәа рацәоума, еиҳа ԥыжәара рымоума? Аиеи, азҵаара еилыскааит, абыржәы ианар акы, 2016 шықәсантәи иахьантәи аамҭа аҟынӡа аусыргара аусбарҭақәа ихацдыркит 53 шьаус. Шәара ишәҳәаз иҵегь иацуп, уажә сынтәа ҳазну амза сынтәатәи ашықәс ҽа ҩ-шьаусгьы ҟалеит, ишыжәдыруа еиԥш, Гагра Барцыци Хашига рышьреи, Аҟәа ақалақь амҩаду аиааира аҽны шьыбжьон Мамедова лышьреи. Убырҭ зегьы ааидкыланы аихшьалара ҟауҵозар, зегьы гәҭакыла иҟаҵоу цәгьоуроуп. Еилырго, ихацнаркуа рҟынтәи, урҭ рахьынтәи, шәа ишышәҳәаз еиԥш, 2016 шықәсан ишьҭын 12 ус аӡбарҭахь. 10 уск. 12 ус. 12 ус, да. 2017 шықәсан ишьҭын 23 ус. Нас абра сшәазҵаар сҭахуп, 23 ус шьҭын аӡбарҭахь. Убарҭ рҟынтәи аҵыхәтәанынӡа инаргеи, иаҳҳәап, аара рықәҵаны, шаҟаҩ ҭаркда, ижәдыруеи? 23 ус 2017 шықәса рзы ихацыркын. 20 ус шьҭын. 20 ус аӡбарҭахь ишьҭын. Урҭ рахьынтәи 17 ус ашьоуӷа рықәҵоуп, иалхуп иақәнаго ашьоуӷа, ахԥа макьана аҭҵаараҿы, аӡбарҭаҿы иҟоуп. Макьана азҵаарақәа ыҟоуп, еилдыргоит. Уажәы ҷыдала ибааԥсӡоу ацәгьоурақәа, ҽакала иаҳҳәозар, ауаҩшьрақәа, ауаҩшьра ҟазҵаз, нас, ашьауӷа аус кодекс еиуеиԥшым ахәҭаҷқәа амоуп, хымԥада еилкаауп, аха, нас, шаҟа аамҭа, шаҟа шықәса иқәҵан дҭаркуеи? Ну, хыхь иаҳҳәаз ашьаусқәа рҿы ҳзакәаны 20 шықәса аҟынӡа иҟоуп ашьауӷатә ус ирықәырҵо. 20 шықәса рҟынӡа. Мамзаргьы ауаҩы иԥсы ҭанаҵы. Ну, еиуеиԥшым акәмаҵамақәа амоуп, амзызқәа амоуп, нас, аус шеилдырго еиԥш. Мамзаргьы наунагӡа. Мамзар наунагӡа ҳәагьы ыҟоуп, аха уи. Владимир Лео-иԥа, шәара акыр шықәса аус шәухьеит апрокуратура хада аҟынгьы, аусӡбарҭа аҟынгьы. Сара издыруеит, шәара, нас, ацәгьоурақәа ҟазҵо, убри ҷыдала ибааԥсӡоу ацәгьоурақәа ҟазҵоз аара ӷәӷәа шрыдышәҵоз, рус анышәыӡбоз, иаҳҳәап, абри ашьраҟынӡагьы убыс еиԥш иҟоу афактқәа ҟалахьеит ҳәа здыруеит шәпрактикаҿы. Иашоуп. Аха уаҩшьра уажә ҳара ҳтәылаҿын мораторий шақәҵогьы. 12 шықәса аус зуан ӡбаҩыс иреиҳаӡоу аӡбарҭаҿы. Уи аибашьра анеилга ашьҭахьтәи аамҭазоуп, еиҳарак иануадаҩыз аӡбара аҟны ашьауӷа ашьақәыргыларагьы, иара аус еилыргарагьы, еиҳарак иануадаҩыз аамҭа азыҳәан акәын аус анызуаз, аха ҳарҭ ҳаиуристцәоуп, иҳаднаҵо, азакәан иҳаднаҵо наҳагӡон. Сара еилсыргеит аӡбарҭаҿы ирацәаӡаны ашьаусқәа. Аха еиҳарак исгәалашәо, ф-уск, ф-шьауск рҟынтә ишьақәсыргылеит ашьра рықәҵара. Уи усҟангьы азакәан инагӡаӡомызт ашьра рықәҵара, иахьагьы, аха усҟан азин аӡбаҩ иман ашьақәыргылара. Абри ауаҩ ашьра иқәҵазаат ҳәа ашьақәыргылара. Уи нахыстәи анагӡара уи азакәан иатәын. Шәара, нас, ишаҳҳәаз еиԥш, аԥышәа ду шәымоуп. Шәгәаанагара еилыскаар сҭахын абри ҳазлацәажәо апроблема аганахьала. Избан абас ауаа абас шьала аус рыӡбо, рхала рус рыӡбо изыҟалаз? Абранӡа ҳназгеи, изыхҟьеи, шәара шәгәанала? Асҭанда, ари азҵаара хәыҷык иҭбаауп, иааркьаҿынгьы аҳәара сыздырам ишыҟало, аха ишыжәдыруа еиԥш, араҟа итәоу зегьы изаҳауагьы ишырдыруа еиԥш, иҟаӡам адунеиаҿ тәыла ацәгьоура ахьыҟамлауа. Ацәгьоура зехьынџьара иҟалоит. Ацәгьоура тәылак аҿы еиҳа еиҵоуп, тәылак аҿы еиҳа еиҳауп. Убри уазхәыцны уцәажәозар, атәыла еиҳа иҿио, цивилизациа ахьыҟоу, акультура ахьыҳараку, уа, ҳәарада, еиҳа имаҷуп ацәгьоурақәа. Ас еиԥш ибааԥсӡоу ацәгьарақәа еиҳагьы имаҷуп. Ҳара, нас, ишыжәдыруа, ахатә ҳәынҭқарра шьақәҳаргылеижьҭеи уамакгьы ҵӡом, адунеи аҭоурых уазхәыцны иуҳәозар, уажәоуп ҳаналагаз аҳәынҭқарра аргылара. Аибашьра ҳхаҳгеит, аҿарацәа, иахьа аҿарацәа ҳәа ҳазхәаԥшуа, урҭ усҟан ихәыҷқәан, аха зегь акоуп, рабацәа еибашьуан, егьиуан. Абри ианыҩуа, иахьа иҩагылаз аҿарацәа ирнымԥшыр залшаӡом. Ахымҩаԥгашьоума? Аибашьра ашьҭахьтәи асиндром. Асиндром. Шәҳәарц шәгәы. Аиеи, иоуп исҳәарц исҭаху. Ахымҩаԥгашьаҿоума? Ажәытәан иҵегьы аамҭақәа раԥхьа усҟан иаҳа ҳаҭырла еизныҟәон. Аха саҭамыз, шәажәа ԥысҟоит. Убри нас, убри асиндром ҳалҵыртә иабанӡа иҟаҳҵои? Ахдырра маҷхеит. Еизырҳатәыми, иҟаҳҵашьа. Аиеи, ахдырра маҷхеит иахьатәи аамҭа, убри са сзалалаз убриоуп, абри аибашьра ҳхеит егьит ҳәа, нас убри иабзоураны иҟазар ҳәагьы сгәы иаанагоит, абас ахдырра ахьмаҷхаз. Ахдыррагьы маҷхеит, алеишәагьы иахьа ишаҳҭаху еиԥш иҟаӡам. Убарҭ аҩ-зҵаарак роуп иахьа еиҳаракы, ауаҩы ихы пату изақәымҵозар, ацәгьоура акәым, иеицәоугьы дкылнагоит. Убри бзыхҟьаз ҳәа сгәы иаанагоит. Шәеилкаауп, Леонид Михаил-иԥа, шәаргьы абри азҵаара аҭак ҟашәҵар сҭахын, шәара шәгәаанагара еилаҳкаар ҳҭахуп, ҳназгаз абранӡа. Лара иҳәоу рацәоуп, иацуҵашагьы маҷуп, аха ҩажәак нацысҵар сҭахуп, иара аҭагылазаашьа ишҳәаз еиԥш, еиҳарак изныԥшуа раԥхьа инаргыланы, иахьатәи ауаажәлар рҭагылазаашьа амамзаара иахҟьаны ауаа гәамҵны иҟоуп. Уи аҳәынҭқарра бзиақәа, ауаҩы нас иԥсҭазаара ахаҭабзиара ахьҳараку, ас еиԥш иаауа ацәгьарақәа иаҳа имаҷуп. Уи идыру усуп, алацәажәара аҭахӡам. Уи ада, нас, алацәажәара шԥаҭахым, иаҭахуп, аха, нас, еилкаау усуп. Уи адагьы иҟоуп абас еиԥш азҵаара, нас, 19-тәи ашәышықәсқәа раан афилософцәа аҳәынҭқарра ргылара шаҭаху, нас иара аҳәынҭқарра ргылараҿы знапы алахәыз ирҳәоз ала, аҳәынҭқарра иалагоит аханатә ақәымчратә аппарат ала. Ақәымчратә аппарат зырҳәо МВД, СГБ, АР. АР уажә хазы инҳаргылап, иахьа МВД ҳарт, убас сгәы иаанагоит, нас, иахьа 15 шықәса аамҭа ҳацәцеит, аха ишахәҭаз абри ихадаҵоу аҳәынҭқарра ргылараҿы азҵаара ҳзымӡбаӡеит. Уи иҟоуп, ирацәоуп амзызқәа, ҳарҭ иҳалымшаз рацәан, аха иҳалшогьы зегь ҳзынамыгӡаӡеит. Иахьа аминистр ихароуп, амилициацәа рхароуп уҳәар, иашаӡам, избан акәзар, урҭгьы атәылауаа роуп, ауаа, аҭынха, аҭаацәа, аулафахәы, ара ирацәоуп иуҳәаша, аха ҳарҭ, иара аконцепциа рымҳәои, арҭ ажәақәа аҳәара сцәыуадаҩуп, исҭахӡам, аха аиаша уҳәозар, абри ажәытә аҭӡы ахыб ҿыц ақәуҵар, иара хьанҭазар, еилабгар ҟалоит, ҳарҭ абри ажәытә аӡқәа, ахәыԥ ҿыц ақәаҳҵар ҳҭахуп, ҳарҭ аҳәынҭқарра ргылара ауасхырамтә ҳамалагаӡеит ҳәа сгәы иаанагоит, нас амзызқәа рацәан аибашьра аамышьҭахь аҭагылазаашьа, аха абри иахьа ҳазхәыцны ҳарҭ ҳазегь иаҳзеиԥшны ус аппозициа, амчра, ауаажәларра, хаз-хазы ҳшаны ҳаҟазаргьы, абри ҳхәыҷқәа рԥеиԥшоуп, уажәтәи ҳамшоуп. Аханатә абри ала ҳмалагакәа, иахьа егьырҭ ауалафахәы рмоургьы абра иаццатәуп. Амаруга иқәнаго аагатәуп. Ари зегьы ауаҩы абра ишәымҳәеи мзызс иҟеи? Ауаҩы ари ишԥашәҳәа, нас, ауаҩы идырны ауаҩшьра аныҟаиҵо, ҽа терминк шәҳәеит абра, нас, иҽазыҟаҵаны днеиуеит ауаҩшьра. Дазхәыцны. Дазхәыцны, дазхәыцны иаҵанакуеи, нас, дазымхәыцуеи, абри аамышьҭахь иҟалои, сҭаркуа сабарго, Дранда сыргоит, Дранда сахьнеиуа, иаҭаху арсуа днеиуеит, сҭынха днеиуеит, крыфара аганахь, крыжәра аганахь, ԥҳәыс иҭахәар днеиуеит, ара зҵаарақәа рацәоуп, дацәшәаратәы дыҟаӡам. Ари зегьы аҳәынҭқарра нас ианыԥшу усуп, ауаҩы ҽакала иҟазҭгьы уа ҭагылазаашьа, уи уажә Драндатәы аӡәы ихароуп ҳәа сҳәаӡом, аха ҽа тиурмак ҳамазар абахҭа ишықәнаго, иахәҭоу арежим ыҟазҭгьы, ауаҩы убра абас нас иуадаҩу зынӡаск нас иқәнагам арыцҳара ауаҩы данақәиршәалак, убра даннеилак, аба телехәаԥшрала иҳамбо, ибӷа ырхәаны инапқәа абас икны днарга-ааргоит, уигьы 24 сааҭк рыҩныҵҟа сааҭк ада аҳәоуаҿы дызҭыҵӡом, убас ишыҟало идыруазар, ус иҟамлар ҟалон. Дшәозар. Иахьа ирацәоуп, ари абра иҳәан, аамҭа ирацәаны иаҳцәагоит, абри аханатә ҳмалацәажәаӡеит. Иахьа иҳамоуп амилициацәа рхадацәа, нас, аус зымоу агенералцәагьы, дус идунеихәаԥшышьа еиԥшымзаргьы, ҳазегь ҳаизаны мызкы, ҩымз, хымз рыла иҟаҵатәу ареформа, аконцепциа, хәышықәс, 10 шықәс, уара иахьа аминистрцәа егьа иаҳԥсахыр, иҟоугьы дыбзиоуп, еиӷьугьы уаҵәы дааҳгар ҟалоит, аха аҭагылазаашьа аҽыԥсахӡом. Ҳазегь аус еицаҳуароуп, хсаалак ҳаманы, амҩа ҳазқәыло, шықәсык ала абри ҟаҳҵоит, ҩба, хԥа, хәба, 10 рыҩныҵҟала абри ҟалоит ҳәа, аханатә са изысҳәо, ауасхыр иашаны ишәҳәеит, аҳәынҭқарра аргылараҿ уасхырс иҟоу абри ауп. Абри аныҟала, нас зегь ҟалоит. Ареформа, аконцепциа убри иалацәажәоижьҭеи шаҟа шықәса ҵуеи, шаҟантә иҳаҳахьеи, аха иҟаҵаӡам. Жәаҳәарада, убас аԥсҭазаара абри зегьы зхароу ҳәа сҳәар ихьанҭазар ҟалап, аха егьа хараҵәҟьоуп. Хымԥада, арыцҳара дуӡӡа ахьыҟоу ҳара Џьынџьтәылатә еибашьра, иара иаҳзаанагаз ижәдыруеит, ахақәиҭра ҳзаанагеит. Ҳаԥсуа жәлар зқьышықәсала абри ахақәиҭра, ахатәы ҳәынҭқарра аиура азгәаҳәара ирымаз, убри хықәкны иҟан рыԥсҭазаара еснагь аҿы. Убригьы акыр шықәса изыӡбоз, убрахь изназгоз ахеилакрақәа рацәаны иҟан. Урҭ 10 шықәса ижәдыруеит, ҿыц сшьҭрақәлан исҳәаӡом, аизарақәа ҟарҵон, ажәлар зегьы еизакны аизара дуқәа ҟаҵан, иалацәажәон, убри аидеиа ҳаиднакылон. Аха ахатәы ҳәынҭқарра анҳау, аха аибашьра дуӡӡа, иара ахақәиҭра ҳзаанагеит, аха иара аибашьра ианакәызаалак аибашьрақәа иагьа хықәкы хазыназаргьы, аибашьра ашьҭахь иҟоу аилаҳароуп иҟоу. Иаҳцәыӡма аидеологиа? Аилататара, убри аилататара, аилаҳара иҟаз аныҟала, убри убыс еиԥш аҭагылазаашьа ҟалеит, уи угәы узырхап жәаҳәарада, аха убри аҳәынҭқарра ҳамоуп, аха абри ҳҳәынҭқарра ҳцәыӡыр ҟалома? Изутәузеи аҳәынҭқарра? Иахьа иҳамоуп, аха уаҵәы иаҳцәыӡыр ҟалоит. Убри иаҳцәыӡуазар, убри зыхҟьои, изаҳцәыӡуеи, иаҳцәыӡыртә аҟынӡа ҳназго арбан ҳәа, убри иахьа уажәраанӡа иҟамлаӡеит. Иара ауаа ирҳәом ҳәа акәӡам. Абри ҳара ҳахдырраҿы иҟаз, амни аҳәынҭқарра ҳҭахын, ҳхатәы ҳәынҭқарра. Аха ахатәы ҳәынҭқарра уоут, аха еиқәырхатәуп, иргылатәуп. Убраҟа аидеологиаҿы, ишԥарҳәои, аԥхьацара зынӡа изыҟамлаӡеит. Абри ишырҳәо еиԥш, зегьы ҳара ҳҳәынҭқарра акәзар, ҳара ишаҳҭаху ҳәа убас ахәыцра, уара ишуҭаху аӡәгьы иуанаижьӡом. Иара ҳара Иԥсыҽхеит ҳхатәы ус анакәха, аидеологиа ԥсыҽхеит, аԥхашьареи ашәареи аныҟамла, уи са сакәӡам изҳәо, ажәлар, ҳажәлар рҟәышра убас аҳәоит, ауаҩы акы дацәыԥхашьозароуп, ма акы дацәшәозароуп. Аԥхашьара иҟанаҵон аламыс, аԥсуара, ацәшәара, анцәа ихаҵара. Анцәа зегьы дхаҳҵошәа ҳгәы иабоит, аха ҳус убри иаҳәаӡом иахьа. Анцәагьы дхаҳамҵошәа ҳҟалеит, ҳаԥсуарагьы иара шыбзиоу ҳдыруеит, аха ақәныҟәара ҳацәхьаҵуа ҳалагеит. Уброуп аконфликт ахьыҟоу, егьыс абра Чамагәуа ҷкәын ииҳәаз зегь рыла сақәшаҳаҭуп, асистема аус анамуа, системак акамацара аус ауеит ҳәа иауӡом. Уи хымԥада. Аха ани идеологиа аԥсуара аус амуа ианыҟала иаҳҳәап, убри аус амур, аус уи азоуп аҳәынҭқарра амчратә органқәа зыҟоу, аԥсуара институт аус иахьа ишахәҭоу иамуазар, уи еиҭа иҵегь аусуратәы, иҵегь аус адулатәуп, ирҿышәҭтәуп, амчратә органқәа аҳәынҭқарра еихазҳауа, аҳәынҭқарра ԥхьаҟа иназго аӡәгьы игәы иалымсааит, аҭакԥхықәра зегь дара ирыдуп. Избанзар, ари ус ауӡом, ари аус анамуа, ара ус ауроуп. Џьара уск аура аныҟамла, аҳәынҭқарра ус цәгьахоит. Елена Константин-иԥҳа, иҟалахьоу ауаҩшьрақәа рахьтә ауаа злаҭадырхоз абџьар шьақәыргылазар акәхап, ишьақәыргылома? Хымԥада, аус еилырго, аус анҭиҵаауа азҵаарақәа раԥхьаӡа иргыло, ацәгьаҩ ихы иаирхәаз амаҭәар аилкаара, аҭҵаара аус дашьҭалоит. Еиҳарак абыржәы хыхь иаҳҳәаз ашьаусқәа рҿы, нас, рхы иадырхәон ацәгьаҩцәа амца абџьарқәа, зегьы рҟны еиҳарак. Иҟоуп абџьар хьшәашәа ҳәа аҳәызба алагьы. Ҿырԥшыгас иаазгар сҭахуп уск, зегьы иреиԥшым, хәыҷык интерес змоу, Гагра иҟалаз ауаҩшьра, хчыла ауаҩы дынҭадырхо. Данырхәаҽыз. Да, данырхәаҽыз, дынҭадырхаз. Егьыс еиҳарыла амца бџьароуп. Уи ашәҟәы ианума, иахьахәҭоу аус аӡбарҭақәа рҿы иахысма, егьима, уи аус еилыргои, хымԥада, игәеиҭоит, азҵаарақәа зегьы еиликаауеит. Нас, убри акәын сызҵаарц исҭахыз, абџьар шьақәыргылазар, уи аныҟәгара азин имазу, имамзу? Уск аҿы иҟоуп уҩыза ашьаус, Казанџьи ҳәа ижәдыруазар, Гал араион аҳәаа аҿы аус зуаз, иҭадырхаз Аҭхазори ҳәа дыҟоуп, уи абџьар дызлеишьыз атапанча Макарова ҳәа изышьҭоу ихьӡала иҟан, табельное оружие ҳәа урысшәала иуҳәозар, ихьӡала иҟан убри аус, егьырҭ аусқәа зегьы, зегь рыла иҭырҵаауеит аусеилыргацәа, аха рыхьӡала иҟаӡам, џьаргьы шәҟәгьы иахьҭаҩымгьы ыҟоуп. Иахьазы 14 000 абџьархкы ашәҟәы иҭагалоуп. Еилкаауп, изакәанымкәа абџьар ныҟәызгогьы, измоугьы иҵәахны рхыԥхьаӡара акырӡа ишеиҳау, нас, еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны ари ҳтәылаҿы уи маӡаӡам. Аха абра, нас, ашәарҭара ахьыҟоу абџьар имазар ауеит зыԥсихика еиқәшәам ауаҩгьы. Уи иацу ашәарҭара зегьы еилышәкаауеит. Абри ҳазлацәажәо азҵаара аҟны, убри, нас, аҭагылазаашьа еиҳа излеиӷьаҳтәри анаҳҳәо, ирацәаҩны ҳуааԥсыра рахьтә агәаанагара рымоуп ажәлар абџьар рылгатәуп ҳәа. Ари азҵаара еимактәхеит, шәара шәгәаанагара шԥаҟоу убри аганахьала? Аиаша уҳәозар, сара нас иуеиԥшым агәаанагарақәа шаауа нас издыруеит, уи аӡәы ирымхтәуп иҳәоит, ҽаӡәы ақьаад иҭеиҩтәуп рҳәоит, сара сызлахәаԥшуа уиоуп, ҳазшаз иаамышьҭахь ҳазықәгәыӷуа ҳхи ҳабжьареи ауп. Са сазыразӡам ҳауаажәлар абџьар рымхтәуп ҳәа. Сара сызлахәаԥшуа ала, ауаҩы иҭеиҩу абџьар ихьӡала ианимоу, ианныҟәиго, уи иаҳәаӡом, нас ауаҩшьра ҟаиҵаӡом, усгьы аҭагылазаашьа ҟалар ҟалоит, ауаҩы деилаԥсар ҟалоит, мамзар ус аҭагылазаашьа ҟалар ҟалоит, ада ԥсыхәа анимоу, ахыхьчара аныҟаиҵо, ихәы анихьчогьы абџьар ихәы иирхәар ҟалоит, аха сгәы ишаанаго ала, ауаҩы ихьӡала абџьар ианимоу, еиҳа аҭакԥхықәра иқәнаҵоит. Ишәарҭоу абџьар анимоу џьаргьы иҭаҩаӡам, ус дархәыцыр ҟалоит, ари нас уаҩшьрак ҟасҵазаргьы маӡала, аӡәгьы изымдыркәа абџьар сыхьӡала иҟаӡам, ицәырӡӡом ҳәа. Абарҭ азҵаарақәа убас ауп са сызрыхәаԥшуа, иахьа иаԥҵатәуп, аха ара апроблемақәа иҟоу уиоуп, иахьа МВД-агьы усҟара алшара рымаӡам ҳәа сгәы иаанагоит иахьатәи аамҭа иацныҟәо амаругақәа акомпиутер ала, уаанӡа нас електронный микроскоп агильза дахәаԥшын акомпиутер аҿы иаразнакала иунарбогьы, абри џьара акыр иҟоугьы, нас маругала ишахәҭоу реиқәыршәара, нас изҭаху рызегь азин рыҭатәуп. Иара абџьар аҭаҩра азыҳәан аҩны ишимоу, амала иара аҵәахырҭа ҭыԥ ишахәҭоу имазеины иҟазар, еиҳа убри алҵшәа ҳнаҭоит ҳәа сара сгәы иаанагоит. Ара ишазгәаҳҭаз ала, ишазгәаҳҭаз еиԥш, астатистика злаҳәо ала, абри иҭаҩу абџьар ала ауаҩшьрақәа ҟарҵаӡом. Шәара шәгәаанагара, ирылгатәу абџьар, ирылгатәыму? Абџьар аҭаҩра ҩ-хкыкны иҟоуп. Аӡәы аҵәахра мацара азин имоуп иҩны. Егьи аҵәахрагьы аныҟәгарагьы азин имоуп. Абарҭ еиҳа зхы иазырхәар илшода, зылшода, ахархәара зылшода, иныҟәызго иакәу, аныҟәгара азин змоу иакәу, аҵәахра мацара азин змоу иакәу? Са сгәы излаанаго ала, аныҟәгара азин змоу, аҩыза ачымазаҩ ҷкәын ишиҳәаз еиԥш, иаҳа дацәшәоит ицәырганы цәгьоурак алаҟаҵара. Ани иҭаҵәахны измоу, уи аҳәынҭқар аганахьала уи иҵәахны имоуп ҳәа иԥхьаӡоуп, аха иара иныҟәганы, маӡала иныҟәганы, акы алаҟаиҵар ауеит, аха уигьы, аҩбагьы иара абџьар ахаҭа аҷыдарақәа ҭаҩуп. Ацәгьоура аналаҟаиҵа, хымԥада, уа даарԥшхоит иаразнак. Ирылгатәу ҳәа сгәы иаанаго, убри аҵәахра мацара азин змоу, иду азин имоу дахымхәыцкәан ицәырган иныҟәигозар, убра данышьақәыргылаха, убри ауаҩы имхтәуп. Убри ауаҩы имхтәуп. Саргьы исҳәар сҭахын ажәақәак абри азҵаараҿы. Ари даара схәыцра аҭахуп, схәыцроуп. Избанзар, абри ацәгьоуҩгьы дазхәыцыр ҟалоит, знымка-ҩынтәымка еиликаар, дахьнеиуа ацәгьара ахьыҟаиҵо, абџьар имазар ауаҩы, ишахәҭоу, закәанла ишаҳәо, ианҵаны, ашәҟәы ианҵаны ихьӡала имазар, уигьы хәыҷык дааннакылоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ацәгьоуҩы. Аиеи. Егьыс аҵәахра, сшәықәшаҳаҭуп, Владимир Львович, аҵәахра иҵәахны измоу абџьар аҩны, иашоуп, имырбаӡакәа, ицәырымгаӡакәа ацәгьоура ҟаиҵар ҟалоит. Ашьаус закәан еидкыла ишаҳәо ала, абџьар аҵәахра, аныҟәгара, аахәара, иаҳҳәап, изакәанымкәа иаазхәо, иныҟәызго, изҵәахуа, иқәырҵоит, аҭакра рықәшәоит 2 шықәса инаркны 5 шықәса рҟынӡа. Абри азакәан иҵегь ирӷәӷәатәума, мамзаргьы абри азакәан нагӡалатәума? Шәгәы ишԥаанаго? Азакәан иҟоу азхом, аха инагӡалатәума? Иара иҟоу нагӡатәуп, азакәан ишаҳәо еиԥш. Ибзиам азакәан ыҟаӡам, азакәан анагӡара аҭахуп, егьыс азакәан ак згым ыҟаӡам, аха аханатә анагӡара аныҟалалак, аҭакԥхықәрагьы ҟалоит. Сгәы иаанаго, зегьы раԥхьа иргыланы, ԥсуак, ԥҳәыск лаҳасабала исҳәоит, ахаҵа абџьар имамкәа, уи Аԥсны аҭоурыхлоума, ажәытә аҿатәоума, ахаҵа абџьар имазароуп, жәаҳәарада. Даҽа усуп уи аныҟәгашьа, ахархәашьа, уи иабанӡа ахаҵа схаҵоуп ҳәа абџьар ныҟәигароуп, иара ишиаҭәоу еиԥш, ҳаҭыр ақәҵаны, игәааилаххыцыԥхьаӡа, сабџьар абаҟоу ҳәа иҭзырҟьо, абра ибзианы ишәҳәеит, ус иҟалаӡом иара абџьар, абџьаргьы ҳаҭыр иара ахаҭа иақәуҵар, абџьар аҩсҭаа дҭатәоупгьы рҳәоит аԥсуаа. Аха ихаҵоу, ахаҵа, абра аӡәы игәы иалсыр ҳәа дзусҭазаалак сшәоит, аха ахаҵаҵәҟьа абџьар еснагь изыҭрысу иакәӡам. Ачҳара аарԥшны, иабџьар ҭмырҟьаӡыкәаны аус еиҿызкаауа иоуп зегь раасҭа Анцәагьы бзиа ибо, Анцәагьы дзықәныҳәо, ажәларгьы пату зқәырҵо. Сара, шәара нас абри адырраҭара шәзаласырхәыз убри азыҳәаноуп, нас шәетнографуп, шәфольклорҭҵааҩуп, убри атәы шәалацәажәар сҭахын, нас аԥсуа абџьар аныҭирҟьоз, изыҭирҟьоз. Даҽа усуп, аԥсуа абџьар анбаҭдырҟьоз? Асаҭамыз ажәа хьанҭоуп, аха амаҳагьара ҟалазар, насгьы иан иаҳәшьцәа ишакәым ала иаҳҳәап, мамзаргьы ани аԥсадгьыл ахьчараан уи усгьы зегьы иркот. Иаҳҳәап, уажәы нас сзаҿу абри сыхшыҩҵак сҳәап, иаҳҳәап, уажәы абра иаҳҳәеит, абџьар рымхтәума, да, убри хәыҷык сҳәар сҭахуп. Абџьар рымхтәӡам ҳәа исыԥхьаӡоит. Даҽа усуп, сара исгәалашәоит, сахаануп, абџьар ашәҟәы иҭарҩуан, нас саб иман ашкаф ҟаҵаны, специально дцаны, иҿаҵаны иахьыҟаз иҟаиҵеит, убри иара стандартгьы ыҟан, уи абџьар аҩны иныҵәахугьы ашәарҭа, аҩсҭаа дҭатәами, уигьы даара ашәарҭа дуқәа, амашәырқәа ҟалар ҟалоит. Убри ишахәҭоу еиԥш иҵәахын, насгьы иахьа изааӡари, ҳара ҳацәгьара ҳара иаҳҵәахыр еицәоу ахылҵуан. Ҳара иаҳдыруеит, ҳаҷкәынцәагьы еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьазаалакгьы агәнаҳарақәа ахьыҟоу ыҟоуп, егьа рыцҳара ыҟоуп, аӡәы итәы аӡәы издырӡом. Ус егьа иҟазаргьы, абџьар дыҷкәына бзиан, аха абџьар икыр аныҟәгара злымшо ауаа ҷкәынцәа ҳамоуп. Уи дара рԥсихика аҭагылазаашьа иахҟьоума, аибашьраҿгьы ҳаҷкәынцәа аӷьырак, абра иаҳҳәо атрагедиақәа рҿы иҟоу аҷкәынцәа аӷьырак еибашьқәаз роуп. Урҭгьы ргәеилаххреи ани аибашьра зхызымгаз итәи урҭгьы узеидкылаӡом. Убри аганахьала исҳәарц исҭаху, аибашьра рымхра аҭахӡам, аха рызегь ашәҟәы иҭагалатәуп. Насгьы абри ҳзиндырҩцәа ишырҳәо еиԥш, ииашаҵәҟьаны изкыр, изымкыр ҟало ыҟазаргьы ҟалап. Даҽа усуп, убарҭ акатегориақәа рыла еихшатәуп, жәаҳәарада, уи ҽнак-ҩымш рыла иузыҟаҵо усӡам, уинститут дуӡӡақәа азукыргьы иаразнак ирзыӡбаӡом. Избанзар, уи аԥсихолог даҭахуп, даҽа даҭахуп. Аха зегь акоуп, абџьар ауаҩы инапаҿы ианнеи, убри иахылҵуа ҳәа изымхәыцуа, ахәыцра злымшо уи икыр ҟалаӡом абџьар. Убас сгәы иаанагоит сара. Абџьар еснагь аԥсуа ишышәҳәаз еиԥш, аԥсуаа рҟынтә пату ақәын, ажәытәан акәзар, абџьар аныҟәгарагь зегьы ираҭәамызт. Шәара ишәҳәаз сазааиуеит уажәы. Нас ус уажәы маҷк ажәытә аамҭа ҳазхьаҵуазар, аԥсуа хаҵа зых пату ақәызҵоз ихәыз диеихсӡомызт, ихәыз дишьӡомызт, дкылатәангьы дхысӡомызт, хымԥада. Насгьы ахаҵа ачҳара, аԥҳәыс ачҳара лымазааит ҳәа аӡәы иҳәо смаҳац сара. Ԥҳәыс дыԥҳәысуп рҳәоит, ус ами? Ахаҵа ачҳара, убри, абра ишышәҳәаз еиԥш, убри аҭаацәа рҿы ааӡараҿы иҟалароуп, ахәыҷбаҳчаҿы иҟалароуп, аҭаацәарақәа рҿы иҟалароуп, ашкол аҿы иҟалароуп. Ахаҵа, аҷкәын зызҳауа зегь раҵкыс ачҳара имазароуп. Избан акәзар, иахьа иҟалап абри абџьар шьҭыхны ауаҩы ишьра, уи вообще трагедиа дуӡӡоуп, жәаҳәарада, уи иԥсҭазаара Анцәа иоуп изҭо. Анцәа ида аӡәгьы азин имам имхра ҳҳәон. Аха убри аҩыза аҭагылазаашьа ахаҵа ихьымӡӷи ихьӡи думи, ахаҵа днанагар ҟалоит убри аҩыза аҭагылазаашьа, урҭ иааҭырҟьаны егьиқәнагазар ҟалап убри ишьра иаҳҳәап. Ус ҿырԥштәыла исҳәаӡом, нас аԥсҭазаараҿы ахаҵа еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа дрықәшәоит. Аха зегь акоуп, ахаҵа убранӡа ачҳара ааирԥшыроуп, иахьа абри, уи нас иаразнак ахәыцра цәгьоуп, аха иахьа абри дышьны дкаужьит, аха апроблема нҵәама? Иашьҭахь иҷкәын дыҟоуп, ари иҵагыла ыҟоуп, ажәлар, ажәлантәқәа ыҟоуп, узызхәыцша рацәоуп, убри аҟнытә ачҳара анааирԥшы, уи дхаҵаӡам, мамзаргьы игәаҵәа еилгаӡом акәӡам иаҵанакуа, убри аԥеиԥш дазхәыцит ауп иаҵанакуа, убри ааӡара ахәыҷқәа ианраамҭа, уигьы уаагьы ҳусқәа цәгьахоит. Убри аҷкәынцәа рааӡараҿы абри даара хшыҩзышьҭра зҭатәу ачҳара. Насгьы хаҵароума ауаҩы дышԥеишьоз, ижәдыруеит Миха Лакрба иновеллақәа. Аԥсуа схаҵоуп ҳәа ихы иԥхьаӡаӡомызт, дкылатәаны ауаҩы дишьыр. Ижәдыруеит, Инаԥҳа Кьагәа изку аҳәамҭақәа ҳамоуп. Уи еиԥшым ирацәаӡаны аҳәамҭақәа ыҟоуп, 19-тәи ашәышықәса иаҵанакуа аҿы, ижәлар ирықәланы еимҵәаны изго дишьҭалан данихьӡалак, ижәлар еимызҵәаз, шәа шәазхәыц, қыҭак еимызҵәаз. Данрыхьӡалакгьы ибжьы ҭганы, шәаангыл, абри сара соуп иҳәон. Иаразнакгьы дхысӡомызт. Ауаҩы ахаҵаран илоу, ауаҩран илоу, ачҳаран имоу аламыс, аха нас ара раԥхьа ҳанцәажәоз, иаҳҳәоз аҟны сазааиуеит, ауаа зегьы еиԥшӡам, урҭ аныҟамла, хымԥада аус ауроуп азакәан, ауаа шәароуп. Да, убри аганахьала даҽакы исҳәарц исҭаху иаҳҳәап, сара сахаануп убригьы, абри, иаҳҳәап, уажә Гагра иҟаз ааҳгап. Убригьы аӡә игәеилсра сҳәар ҳәа сшәоит, аха абри аиҿыхара иҟаз ҽнак ала иҟамлаӡеит ҳәа сгәы иаанагоит. Абри агәаанџь ыҟеижьҭеи акыр ҵуазар ҟаларын. Са исгәалашәоит, са схаан абри амилициа рҿоуп ҳәа сыҟоуп, иахьыҟаз сгәалашәом, абри аҟәшақәа араионқәа рҿы ахәҭақәа рҿы иҟан, аҳәсақәа ракәын еиҳарак, абри зегьы ақалақь аҿы имҩаԥысуаз ахҭысқәа зегьы ирдыруан. Ирдыруан, ахәыҷқәа рыбжьара имҩаԥысуазар, иааганы заанҵы ирылацәажәон, еидырцәажәон, ирхылаԥшуан, ус еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ҟамлози. Убри аганахьала апрофилактикатә усқәа иҟаз иахьа иҟаӡам, убри ԥхьаҟа изызхәыцуа усуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ажәытәан абџьар ныҟәызгоз изныҟәигоз ҳәа ирҳәаз сақәшаҳаҭуп. Ажәытәан иаҳа ахы иақәиҭны абџьар ныҟәыргон, уи абџьар зныҟәгозеи ҳәа аӡәгьы иазҳәоз дыҟаӡамызт. Абџьар зныҟәигоз ихы ихьчарц, ипату ихьчарц, иҭаацәа ихьчарц акәын. Иҟан ахҭысқәа, иара ҳаргьы ҳахаануп, иҽыжәу ҩыџьа ауаа аӡәк агьи иҽы дышҽыжәу ҟамчыла данас, уи хьымӡӷымзи? Хьымӡӷ дуун. Иабжьара ааҭыхны дихасыр, усҟантәи амораль ала. Моральла азин иман. Аиеи, усҟантәи аморальла азин иман. Урҭ абџьар ашьҭыхра рзымариан, избанзар, иахьа уахеи абџьар рыцын, иашьцылан. Убри ахьы ҳкылнагеит сара иԥхьанаԥхьаӡа сналагоз исҳәаз аибашьра аҵыхәтәа ҳәа. Убри ахьы иахьа икылнагеит аҿарацәа, аибашьра еилгаз аахыс абџьар ныҟәыргоит. Аҩны ирымоума, иахьныҟәырго рмашьына иҭоума, ишакәзаалакгьы абџьар абас иааигәаны аныҟәгара иашьцылт, убриоуп агәаӷьрагьы заадырԥшуа, акгьы иазымхәыцӡакәан. Уи аҵыхәтәа шыҟалаша, ма иара ихаҭа уи азыҳәан дыршьыр шалшо, ма иҭынхак аӡәы иакәым дақәшәар шалшо, акгьы дазымхәыцӡакәан, акы ааимаркит, абџьар ҭԥааны ахысра. Абри, убриоуп изыхҟьаз еиҳарак. Хаҵароу џьаҳшьо. Ааи, усҟан ажәытәан уи хаҵаразҭгьы, иахьа ари хаҵараӡам. Усҟангьы изабалак ахысра. Иахьа ари хаҵараӡам, ари иахьа иаҳагьы абри шәышықәса ҳашьҭахьҟа ҳаршәуеит ҭагылазаашьала. Аха уи азын аара шидло идыруазар, дара дхысаанӡа дхәыцуан, иаҳҳәаз еиҭа ҳазааиуеит. Усҟану? Уажәытәу? Уажәы, уажәы. Уажәы аара шидло шԥеизымдыруеи, аха уахьгьы исҳәоит сара. Дацәшәаӡом, избанзар, уи аара ҳәа, уи аара ҳәа ҳазҿугьы, иахьа, уажәраанӡа ирҳәон абраҟа, абахҭаҿгьы ишырхыргауа, ирықәырҵауа ашьауӷа, закә ҭагылазаашьақәа уаҟа иҟоу. Ну, иахьа, ажәакала, изыцәшәо азакәан ахаҭа ыҟоуп, аха анагӡараҿ иҟаӡам. Абри шәгәы ишԥаанаго, нас, абри шәара ишәҳәо ирацәаҩӡаны ирҳәоит, азакәан ыҟоуп, аха анагӡараҿын ахьысҳарақәа ҟалоит ҳәа. Абри иарбан стадиоу абри азакәан иаҳа иахьхьысҳау, иахьынармыгӡо? Шәаргьы сшәазҵаар сҭахуп, шәаргьы. Азакәан, аиаша ҳҳәозар, инармыгӡар алшоит ацәгьара аныҟала аҽны инаркны. Ацәгьара аныҟала аҽны инаркны уаҟа иҟоуп хәҭа-хәҭала дасу иҟаиҵо, дасу иҟаҵатәу ацәгьара аилыргара азыҳәан. Ну, аԥхьаӡа ацәгьара аарԥшра. Уи, если аргама иҟалазар, аргама иҟалазар, уи аргама иҟалеит. Нас уажәшьҭа усгьы аргама иҟалоит, ну, аргама иҟамларгьы зегь акоуп, еилкаахоит дызшьыз лассы, ани аӷьычреи егьи ақәычреи рыда. Вот. Убри инаркны ахҭыс ҭыԥ иахәаԥшуа ауаҩы, ну, џьара зҿлымҳарак имазар, иҟалоит убрагьы ҟьашьрак ааирԥшыр, иахәҭоу ак ҟаимҵар алшоит. Так что ари иабалаго убри аԥсышра, мамзар ианамыгӡара ҳәа аҳәара уадаҩуп. Ахы инаркны аҵыхәанӡа, иааилгаанӡа, усоума, аҩыза апрокурор? Хәыҷык сақәшаҳаҭымзар ҟалап, аихшьаарақәа злаҳбо ала. Исымҳәеи, ихацдыркит абри аамҭа иҳаман иаҳҳәаз хыхь, 53 аус ҳәа. Асуд ахь, аӡбарҭахь ицеит 32 аус, шьаус. Уигьы ус бзиоуп. Ари аусурҭагьы, аилыргаҩгьы бзианы аус руеит ҳәа исыԥхьаӡоит. Иаанкыло аусқәагьы еиуеиԥшым амзызқәа рымоуп. Иаҳҳәар, зхаҭа шьақәыргылам ауаҩы ацәгьара ҟазҵаз, уигьы нас уажәы аилыргаҩ иабеихароу, ишьақәыргыламзар, дыԥшаамзар, иԥшаара цәгьахазар, аҵабыргра маншәаламхазар, иҟоуп убри рзы аусқәа. Иаҳҳәап, абри Казанџьи Аглы ҳәа сызҿу, хыхь исҳәоз аус, нас аҳәааҿ иҟалаз Гал араион аҿы, убра аимак-аиҿак роуит, абри аҭыԥ аҿы иахьеисуа аҳәааҿы. Аимак-аиҿак, ну, еисит Казанџьи Аглы, Адхазори иаҳҳәозар уажәы иалоу аусқәа. Ишеисуаз ииасит Қырҭтәыла адгьыл ахь. Аисра аамҭа шцоз, итапанча ааҭиган, нас Адхазориа дишьит дахьеихсыз. Уажә уи ҟалеит Қырҭтәыла. Уажәы аҵабыргра ақьаадқәа, ашәҟәқәа аура маншәаламхеит, иалымшо иҟалеит. Убри азыҳәан, иаҳҳәозар, ҿырԥшыгас иаҳгозар, абри аус аанкылоуп, инаӡаӡам, егьаанкылоуп. Гал араион анышәҳәа, даҽа цәгьоуракгьы ҳгәалаҳаршәап, гха смыхьуазар, 2015 шықәса рзыҳәаны уа иҟалаз, Галтәи аҳазылхратә усбарҭа аиҳабы Маланӡе ишьра. Убри аусгьы аанкылоуп ҳәа сыҟоуп аусҭҵаара. Избан, изыхҟьеи? Ари аус иаҳҳәозар, агәаныррақәа рымоуп аусеилгаҩцәа ҩба. Акы, иус, иуалԥшьа ахьынаигӡоз, ибзианы инаигӡон, ишахәҭоу ахылаԥшра иҭеит, аҳәаа иахыргоз афатәоума, арасоума, нас иргоз, иааргоз, зегьы цәгьара иӷәӷәаны ахылаԥшра ахьиҭаз азы акәу, аҩбатәи агәанагарас ирымоу, уаанӡа ирымаз аиҿакаҿ акәу, ауаа шьақәгылаӡам ацәгьара ҟазҵаз. Ирышьҭоуп, ирылаҳәоуп аԥшаара азыҳәан, ари аус аамҭала иаанкылоуп уажәы. Абри аамҭала иаанкылоуп анышәҳәа, убри аамҭа ҿҳәарак амазар акәхап, шаҟа аамҭа аус аанкылазар ауеи, иаҳҳәап? Аус аамҭа ҳәа иҷыданы иамаӡам. Уи, урысшәала иҳәозар, за неустановлением лица, ауаҩы ацәгьара ҟазҵа данаадырԥшлакгьы, убысҟан ҿыц иалагоит, да, ҿыц аус. Аус ҭҵаара аамҭала иааныркылоит. Иаҳҳәап, 25 шықәса ада, 20 шықәса ззықәҵаша, 25 шықәсанӡа аамҭа амоуп аус амыркра. Уи нынҵәа нахыс аус адыркуеит, дзыԥшаамхеит ҳәа. Уаҳа изхьаԥшуа. Аҿырԥштәқәа ҳанрылацәажәо, аҵыхәтәаны иҟалаз ауаҩшьрақәагьы ҳрылацәажәап. Ажәлар даара ргәы рнархьит, ргәы ҭнашьааит, аԥҳәыс лышьроума, ҩыџьа реибашьроума, убарҭ русқәа абанӡаҟоу? Иҳазну ашықәс ижәдыруеит, ажәларгьы зегьы ирдыруеит, ҩышьа уск шыҟалаз Гагра, март 15, март 11 рзыҳәаны, Барцыци Хашыги рышьра. Уи нас уажәтәи аамҭа азыҳәан ишьақәгылаӡам ацәгьоура ҟазҵаз ахара зду ауаҩы дыԥшааӡам азыҳәан аамҭала уигьы аанкылоуп. Хымԥада аусқәа ицатәу, ишцатәу аусқәа ҟарҵоит, ашаҳаҭцәа рҿахәы рҿырххьеит, аӡбарҭатә експертизақәа аԥырҵеит, ишаҭаху аусеилгара иаҿуп, аха аамҭала иаанкылоуп, ахара зду ауаҩы дахыԥшаам азыҳәан. Егьи аус даара игәыҭшьаагоуп, зегьы ижәдыруазар акәхап, Аиааира амҩаду аҿы аҽнышьыбжьон Ҷанба длеихсны дишьуеит аԥҳәыс Мамедова ҳәа. Уи ҵаҵӷәыс иамоуп абзазаратә зҵаарақәа. Ҷыдала иуҳәозар, ахәыҷы изыҳәан, ахәыҷы ила аимак-аиҿак рыман, атәылауаҩратә аӡбарҭала заа ирыӡбахьан ахәыҷы инхарҭа, иааӡарҭа ан лҿы ҳәа. Аха Ҷанба игәамԥхеит уи, аимак-аиҿак рымоужьҭеи акрагьы ааҵуан. Ишысҳәаз еиԥш, аҽнышьыбжьон ауаа рацәа ахьыҟаз аҭыԥ аҿы длеихсын, абџьарала, автомат Калашникова ҳәа изышьҭоу ала дишьын, нас ауаҩшьра ашьҭахь ихаҭа днеиуеит аусеилыргара аӡбарҭаҿы, ихы риҭоит, иҳәоит, абри аҩыза аус сақәшәеит, иҟасҵеит ҳәа ихаҭа. Уажәтәи аамҭала, уажәы усҟара ажәа сазыхҳәом ари ашьаус, избанзар ашаҳаҭцәа рацәаны рҿахәы рҿыхуп, аекспертизақәагьы рыԥҵоуп, аусеилыргара цоит. Ишааилгоз еиԥш, аӡбарҭахь ирышьҭоит. Ауаажәлар рыҩныҵҟа резонанс ду аиуит ари ахҭыс. Ааигәа апрокуратура хада имҩаԥнагаз аколлегиа аҟны убас иазгәаҭан, зхаҭабзиара лаҟәу аусҭҵаарақәа зны-зынла аҭыԥ рымоуп ҳәа. Уи зыхҟьо апрокуратура аусзуҩцәа рԥышәа ахьмаҷу ауп, избан акәзар, 90% зегьы ҿарацәоуп ҳәа. Шәгәы ишԥаанаго, абри мзызума, ауаҩы дуриашартә иаҳҳәап, избан акәзар, аусҭҵаара алҵшәа иабзоуроуп ауаҩы илахьынҵа. Зегьы шәызкуп ари азҵаара. Аҿарацәа, аус еилыргаҩцәа аҿарацәоуп аҟынтәи агхақәа ҟарҵеит ҳәа, уи иашаӡам. Уа аҿарацәа мацара аус руӡом. Елена Константин-иԥҳа лҩыза аԥышәа ду змоугьы аус руеит, иҵегьы еиҳаугьы аус руеит. Аҿарацәа идырҵатәуп, иааӡатәуп, мамзар ҳа ҳзыԥсахуа дҟалаӡом. Убри игхазар ицҵатәуп, аха уи ҽыҵгас аҟаҵара иашаӡам. Аиҳабы аиҵбы адҵа аниҭо идыруазароуп, илшо анагӡара илымшо. Сара иахьа апрокурор хада инаркны апрокуратураҿы аус зуа аусзуҩцәа пату рықәысҵоит, избан акәзар, уа ӷәӷәала аԥышәа бзиа змоу ауаа аус руеит. Нас аԥышәа змам илымшозар, уи аус инапы инҵыӡӡам. Уи амзызқәа рацәангьы ианызар акәхарын, урҭ рахьынтә акы убри акәхап. Елена Константин-иԥҳа, иҟалахьоума абас ахҭысқәа, апрокурор, ма иаҳҳәап, аусӡбаҩ, иара ихаҭаара анидырҵо, иус, ма нас профессионализм анигхо иус аҿы, мамзар аҟазара анигхо, мамзаргьы, иаҳҳәап, ламыс цқьала иус даназымнеиуа, аара анидырҵо ҟалахьоума? Ишәасҳәар сымчалоуп, апрокуратура хадаҿы иҟоуп аԥышәара акомиссиа ҳәа, убра есҩышықәса убри, нас, ԥышәа змам аусыргацәагьы ахысуеит уи акомиссиа, иҟоуп аныррагьы анрырҭо, еиуеиԥшым азакәан апрокуратура ҳәа иҟоуп, апрокуратура хада иазкны уа иҟоуп, ихыԥхьаӡаланы иҟоуп, еиуеиԥшым аныррақәа иҟоуп, иҟалоит уи аҩыза, аха Аусура изамырхуа изарҭо убыс акрыгоуп азыҳәан ауп, акрыгӡамзар. Амхра аҭарадагьы иҵегь иаҳа иааӷәӷәаны. Иҵегь иӷәӷәаны, иҵегь иӷәӷәаны, уи апрокуратураҿы иҟамлац. Аминистрраҿы ҟалақәахьеит, аха апрокуратураҿы изы. Абра ҳаилацәажәара хацыр ҳаналагоз, шәара, Леонид Михаил-иԥа, иазгәашәҭеит, абахҭа азҵаара шәалацәажәеит. Нас абахҭа иӷәӷәоу иҳамазар ҳәагьы шәҳәеит. Убри, нас, иҟаҵатәуи? Сара иахьынӡасгәалашәо, жәларбжьаратәи аиҿкаарақәак ҳацхраарцгьы ргәы иҭан аамҭак азы, аха уигьы, нас, азҵаара ӡбамхаӡеит. Уажәы убри азҵаара цәырҵуеит, иара сынтәа акәым, ҵыԥх акәым, ҵыԥхцәа акәым, ушьҭа хышықәс, ԥшьышықәса иреиҳазар ҟалап, абри аинвестпрограмма аганахьала Урыстәыла ҳацхраауеит, нас ара аргыларақәа ҳаҿуп, аха сара ихынӡаздыруа, абри азҵаара уаанӡагьы ишьҭыхын, уажәгьы ашьҭыхра иаҿуп, гәыӷрақәак ҳарҭон абри ҟалап ҳәа, аха макьана абри иааилырганы ақьаад аахьеит, рнапы аҵадырҩахьеит абрахь. Абри ҳарҭ иҟаҳамҵакәа, сара абра уаанӡа азҵаара акы ҟашәҵеит, ишәҳәеит, нас иаҳԥырхага егьи абри, нас амзызқәа иҟоу, егьи амзызқәа рацәоуп, иахьа уи аҭакԥхықәра иқәырҵозаргьы, еиқәнаго, нас ашықәс ирҭозаргьы, аха амч иара ахьанҭыра амамкәа, исхазгап, иҟалои ҳәа усгьы ихәыцуа маҷӡам. Ари аус аҿы ҳарҭ усҟан изысҳәеи, 10 шықәсгьы ҳцәагар ҟалоит, ҳхы ҳамжьароуп, шықәсык ала аӡә даҳԥсахп, ма апрезидент даҳԥсахуеит, ма адепутатцәа, ма аминистр, нас зегь қьафурала анхара ҳалагоит, иҟалаӡом ус. Аханатә аусура ҳмалагакәа, иара ишахәҭоу шықәсыла, мызла инаҳгӡаша аус мырбаӡакәа, абри етап-етапла иҟаҳамҵаӡакәа, ҳарҭ ҳазҿу абри адәыӷба рымҳәои, адәыӷба амҩа аскорость кны ишаауа ҳалаԥаланы убра ҳҽахьаҳгӡоит ҳәа ҳаҿуп, иҟалаӡом ус. Аҳәынҭқар аханатә иргыларатәуп ишахәҭоу. Ҳарҭ иқәнагоу, ихәҭоу аусқәа ҳзынамгӡаӡеит. Уи аӡәы ихароуп ҳәа са исҳәаӡом, ҳазегь, ахар ҳазегь иҳадоуп, аха аҭагылазаашьагьы цәгьан, аибашьра аамышьҭахь иҟаз аҭагылазаашьа жәдыруеит, аха иахьагьы ҳамалагар, ҳаидтәаланы, иӡбаны, ҽазнык исҳәоит сара аполитика еилыхра уахь схы сырхоит ҳәа акәӡам изысҳәо, аха ҳазегь ҳаидтәаланы, иара советк ҟаҵаны, сыздырӡом, еилазаарак ҟаҵаны, убра, убри ҳазегь иаҳзеиԥшуп аҭакԥхықәра, хәышықәс рыла абри ҟаҳҵароуп, нас иманшәалахоит ҳҭагылазаашьа, убри амҩа ҳанымлар ада ԥсыхәа ыҟаӡам, избан акәзар, ҳҳәынҭқарра еилабгар, абра убас амч шьақәгылоит. Абри иахьа иҟаҳҵо акәым, иҳамоугьы ҳамырхоит, азаконла иҳамаӡам, алашара ахәгьы есымзы 15, 15 000 мааҭ ҳшәалоит, агьигьы зегьы, аха усҟан абри ҳаԥсадгьыл заҳәо ҳа иаҳтәхаӡом. Убри ҟамлароуп, ҳазхәыцроуп иҟалозар. Аиҿыхара ҳаҟәыҵны аҳәынҭқарра ҳаргылар, ҳазегьы ҳажәҩа еибыҭаны. Аихшьаала ҟаҳҵар сҭахуп иааркьаҿны. Ҳаицәажәара аихшьаала. Сара ҩажәак роуп исҳәо. Зегьы раԥхьа иргыланы, ҳара ҳаԥсуоуп ҳәа аӡәгьы акгьы ҳанаижьӡом, адунеи апрактика зегь ус иҟоуп. Ҳаԥсуазар иаҳагьы ҳҳәынҭқарра, аԥсуа ҳәынҭқарра ҳаргылоит ҳәа абас ҳаидеологиа Владислав Григори-иԥа ишьҭихыз, ииашаҵәҟьаны ишьҭыхын, ианаамҭазгьы ишьҭыхын. Убри аидеологиа иҟаз ауп Аџьынџьтәылатә еибашьраҿгьы аиааира ҳзыргаз, иӷәӷәан, аус бзиан иадулан, абираҟ еиԥш ҳаԥхьа игылан азыҳәан. Убри аидеологиа иахьа уи хеиқәырхаган, хыхьчаган, ԥхьаҟа ицаган. Иарбану иахьа ихыхьчагоу, ԥхьаҟа ицагоу? Шәарҭадара. Иахьа ииашаҵәҟьаны ажәа-ажәа ихаҳҳәаауеит. Абыржәы аинститут аҿынтә исаауеит, адемографиатә ҭагылазаашьа иалацәажәон, уи шәаҳар зынӡа шәгәы, сара сгәы аангыларц ак сыгымхеит, сымацарц акәӡам. Убра аҭагылазаашьа ақыҭақәа рҿы ибааԥсызаап, адемографиатә ҭагылазаашьа. Абри зысҳәо убри ауп, зегь акоуп, ҳара Анцәа ибзоуроугьы даараӡа ирацәоуп, избан акәзар, Анцәа дхаҳҵон, игәра ҳгон, абзиахь ҳхы хан азыҳәан иаргьы ҳрыцҳаишьеит, ҳаргьы ҳхы ҳацхрааит, ҳаиҳабгьы даҳбеит, аиҳаб икәша-мыкәша иахәҭазгылеит. Усҟангьы уи бзиоуп. Иахьа зегь акоуп, аинститутқәа аус руӡом ҳҳәеит, адоуҳа институтқәа иахьа рымч маҷхеит. Ус анакәха, аҳәынҭқарратә мчратә органқәеи азакәан аус анамуа ҳзалҵӡом. Уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам. Аха уи иаҵанакӡом, азакәан ҳақәныҟәароуп зегьы, дызусҭазаалак, ахәыҷы дании инаркны нахыс, абни аԥсуара, аԥсуара, ҳа ҳанацәа иҳарымҳәа, иаҳа пату шиқәҵатәу, угәыла угәы шиакәу, убри абас ҳшырааӡоз еиԥш, иахьа ахәыҷы дании нахыс убыс дааӡалатәуп, ахшыҩ сырҵошәа ажәлар саҭарымҵааит, аха азакәан зегьы ықәныҟәоит, убас ауп ҳа ҳҳәынҭқарраҿы изыҟоу, убри ада ҳҳәынҭқарра даҽа изакәызаалак хеиқәырхара ыҟаӡам, ан ахәыҷы иалҳәалароуп, ахәыҷы инаркны иреиҳаӡоу аусбарҭа аҟынӡа еиԥшны азакәан аҿаԥхьа еиҟароуп, еицықәныҟәоит, аҭакԥхықәра еиҟараны иргоит, абри зегь раҵкыс аԥыжәара амазароуп, уи инаваргыланы егьырҭ аинститутқәа зегьы аус дырутәуп, еиҭарҿыцтәуп, иҵегьы ишьақәыргылатәуп. Абас сгәы иаанагоит. Зегь раԥхьа иргыланы, аԥхьа сызналагозгьы сҳәеит, зегь раԥхьа иргыланы алеишәара ӷәӷәатәуп. Ара уиаҟара ҳалаланы иҳамҳәаӡеит, нас иаҳа ибзианы аус зуа, иаҳа еиҵаны аус зуа ҳара абас инеидкылан зегьы зҵаара шықәгылаз еиԥш абас иаҳҳәеит, аха иҟоуп, ну, амаҵурақәа, ҳаб МВД ҳәа ҳазышьҭоу, прокуратура, еиҳа изуалу абри алеишәара ӷәӷәара. Сшәазҵааит сара уи аганахьала. Уажәы аҭак ҟасҵоит, нас, уажәы аҭак ҟасҵоит. Алеишәара ӷәӷәара хымԥада иаҭахуп. Хымԥада иаҭахуп. Алеишәара ӷәӷәара аҭахуп. Арҭ рҿы мацара акәӡам. Зегь ҳҿы, ауааԥсыра Аԥсны иқәынхо зегь ҳҿы иаҭахуп алеишәара ӷәӷәара. Убри даара иҳагуп, аӡәгьы игәы иалымсааит. Акы, иҩбахаз, даара ихьанҭоуп, даара ибааԥсуп абри ауаҩшьрақәа аҵыхәтәаны шьоурак аҳасабала иҟало иахьалагаз. Ари иахьакәӡам џьара ҳкылнагоуп. Ицәгьаӡоу акаҿы ҳкылнагоуп. Убри аҟны зегьы аус руроуп. Абарҭ азин хьчаратә усбарҭақәа ҳәа иҟоу зегьы, зегьы аус руроуп бзианы. Еиҳарак аусураҿы, абри аусураҿы еиҳа изқәыӷәӷәо амилициа аус зуа роуп. Аиаша шәасҳәап, сара амилициа хәыҷыкгьы сгәы ирыцҳанашьоит, урҭ рус даара ибааԥсуп, даара ихьанҭоуп. Ацәгьоуҩы, ацәгьара ҟазҵаз, ауаҩшьра ҟазҵаз абџьар иман дыштәоу дырны, дрымкырада ԥсыхәа амамкәа ианыҟало ыҟоуп. Аха уахь иҭҟьо, арахь иҭҟьо узымдыруа ианыҟоу. Уи адагьы, ауаажәлар, ауааԥсыра, абарҭ русура ишахәҭоу аҟара пату рзақәҵаӡом. Убригьы иазхәыцтәуп, ари азыҳәангьы, ари иаҳцәыӡыз зынӡа, абри апропаганда, агитациа ҳәа иаҳцәыӡыз зыӡбахә ҳамҳәаӡо, убри рҿыцтәуп. Ауааԥсыра амилициа рус иадгылартә еиԥш, иацхраалартә еиԥш. Ну, даргьы рыхьӡ ирыхьымӡӷ иҟразароуп, амилициагьы. Иахьа убарҭ ауаа, аиаша шәасҳәап, даара иларҟәноуп ишыҟоу ҳҳәынҭқарраҿы. Владимир Львович ииҳәаз инамаданы, абри апрокуратура хада аганахьала ирылшо шыҟарҵо агәра шәыргоит. Уи иаҳҳәозар, уажәы абри иаҳҳәаз хацыркны иҟоу ашьаусқәа рҿы иҟаӡам ус заҵәык ариашаратә ашьауӷа ақәҵара. Уи ижәдыруеит, Асовет мчраан, Владимир Львович, цырак ариашара ашьауӷа ақәҵа аныҟала, Апрокуроргьы иныруан, ҭакԥхықәра цәгьала иоуан, иусгьы дамырхуан, иара асудгьы иашан. Оправдательный приговор ҳәа изышьҭоу ари иашара ашьауӷа ақәҵа. Уи аҩыза ҳамаӡам. Да. Ну, уажәы иҳамаӡам. Уи шәара адвокатҵас ишәҳәозар ҟалап, аха сара апрокурор хаҭарнак еиԥш ишәасҳәоит, ҳа ҳусурацәа аус руеит, ишрылшо ала иаҿуп. Ҽа зҵаарак ауп, убри сшәықәшаҳаҭуп, аҭаацәараҿы аԥхашьара рааӡароуп. Аԥхашьара анырмааӡа, аршәара мацарала акгьы иаанагаӡом ари. Азакәанқәа ыҟоуп, ииашоуп, аха уи амацара акгьы ҳалшаӡом. Ҳазегь ҳаицҿакны аус еицаҳуроуп. Ажәакала, ара ишазгәашәҭаз еиԥш, зегь раԥхьаӡа иргыланы аҭаацәара ааӡара, анаҩс, хымԥада, азакәан рыӷәӷәатәуп. Ҳара уаха ҳрылацәажәон ҳтәылаҿы иҟалахьоу, ҷыдала ибааԥсӡоу ацәгьоурақәа. Урҭ раанкыларазы иҟаҵатәу азы ара нас шәгәаанагарақәа шәҳәеит, ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, адырраҭара иазыԥҵәаз аамҭа ушьҭа хыркәшамҭахь инеиуеит азыҳәаны, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит ҳаиҿцәажәаразы. Иааиуа ахашаҽны адырраҭара мҩаԥылгоит сара сколлега Аруна Чагәаԥҳа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, абзиараз, ҩаԥхьа ҳаиқәшәаранӡа.